tepkiyi görecek. Ha? Evet. Abi kitap gibi dizmişsin. Çıkarıyorum büsbütün. Kendime karşı duyduğum Bunu nefret şeyde yapacaksın. ve de O an merhamet. şeyi kaybolmuyor. Çekilmez bir adam. Çok temelli ediyorlar. Yaptığınızda göreceğiz. Çetin abi. Görmeden duramadım. Yarimden ayrı. Ataç olsun kenarlarda ataçtan yapıp sonra dokunlar. Saman kitap beyaz. Ne oldu? Senin kuyruk